Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ раст ӕмӕ ӕргом хъуамӕ ацӕуой. Сӕ агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты райдыдтой агитацион ӕмӕ информацион ӕрмӕджытӕ фидар кӕнын. Се ппӕты дӕр сидынц, цӕмӕй ӕвзӕрстыты бон адӕм иууылдӕр хъӕлӕс кӕнынмӕ ӕрбацӕуой, сӕххӕст кӕной сӕ граждайнаг ӕмӕ конституцион хӕстӕ. Информацион ӕмӕ ӕмбарынгӕнӕн ӕрмӕджытӕ Уӕрӕсейы алы регионты парахат кӕнын ӕмӕ рекламон стендтыл фидар кӕнын райдайынц уыцы иу рӕстӕг. Бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ сӕ се ппӕт сисынц ӕмӕ райдайынц агитацион кампанийы дыккаг къӕпхӕн. Домӕнмӕ гӕсгӕ та агитацион нывтӕ рекламон фӕйнӕджытӕн сӕ дыууын процентӕй фылдӕр бынат хъуамӕ ма ахсой. Агитацион ӕрмӕджытӕ ныхасынӕн Цӕгат Ирыстоны сфидар кодтой 200 конструкцийы. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамис бацӕттӕ кодта аудио ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ. Хъусын сӕ кӕндзысты радиойӕ, ӕвдисгӕ та телеуынынадӕй, суанг ма кинотеатрты дӕр. Афтӕмӕй ӕнӕхъӕн Ирыстоны дыууӕсӕдӕйы фылдӕр информацион нывтӕ хъуамӕ ӕвӕрд уой уынгты, цӕмӕй ӕвзарӕг бӕлвырд зона хъӕлӕсбон кӕд уыдзӕнис, уый. Алкӕмӕн дӕр ис, аккагыл кӕй нымайы, уыцы кандидатыл схъӕлӕс кӕнын.